Uggúa dhaktoror hañsé uggúa pecén aiccé, yáni ruki. Ruki íbar boyos óilde becor mazé 45 bosór. É sulor mazé dhaktore ruki íbaré hoitó sádde ki, tuáñr hálot yíantu zodi nobodolódde óile, muúntu 10 bosóror bútore tuáñr gar hálot aró bicí hótora óibo. É sulor mazé dhaktore íbaré icára gorédde ki, tuáñrtu gar hálotoré, gar temperecaré, gar sehétoré menten goríyoré eddóilla mikká zodi raá foredde óile, tuáñrtu hámaha ruza raká foribó. Tói tarfor íbaye báfedde ki, ó noó ki, añárár ate hañsé de musúlman ókkolé ruza raké dé dekí. Tóile ruza ín rakíbar hotá hoódde noó niya. Tói tarfor yágguar ruza raká cúru gorí félaiyé. Tói yágguar pecar, dhaibetis, oinno oinno ze hodún biyaram asé, ruza rakónor zoriya yágguar sehét, dhaibetis, pecar noóibar age zeilla accíl, éilla lebelor mazé aigiyói. Báiyain ókkol, insánolla bóliyoré ruza hoóde yían éto boro impórten ola ziníc. Báiyain ókkol, Islamor mazé zodi añára saidde óile, Islamor mazé fañssán fóros asé dé, ére bútore sair lombor zekkán fóros gorí diyé yían óilde ki ruza. Fura duniyaye hoói fare dé añára zekkán Amerika hoói, hoilla beforoda ola dec de yían. Mogor ére foijjonto ze hodún musúlman asé ítara 100% musúlmanottú 80%-ottu aró becbák musúlman ókkolé ruza ókkol raké. Yar age zeilla manúic hóraf óibo goi, eilla rahámotor mac, gom gom hóraf manúic óddo Romzan ailé manúic ín thík ói zagói. Báiyain, tóile akír añára istóri cúru gorí. Báiyain, ze sulor mazé Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modinar mazé híjorot goijjé, é sulor mazé dekédde kissú Yuhúdi ókkolé ruza raká cúru goijjé. Tói ze sulor mazé Hózorot Muhámmod sallallahu alaihi wasallame hotá yíanoré investigation gorér, é sulor mazé rezalt fadde ki, Yuhúdi ókkolé ze hodún ruza rakér ín rakédde kiyólla, ze sulor mazé Hózorot Musa alaihissalam Fíronor lockorottú basi aiyóre nizor koumoré azad gorí faijjé, Boni Israil. Tói Fíronoré Allaye zeddúr sáza diya foré, eddúr sáza diyóre hótom gorí félaiyé. Yíantu Hózorot Musa alaihissalam bicí kúci ónor fore Allar nam loiré uggúa ruza raikkíl. Tóile Fíron zettót fanír mazé dhufí giyói, Allaré kúci goríbolla bóliyoré Hózorot Musa alaihissalame uggúa ruza raikkíl diya. Sehí Buhári hádis nombor 2004, hádis ibár mazé Allar nobi eilla hoiyé dé, añára Musáre manar uore tuáñráttu aró hókdar óla. Tói tarfor Modinar mazé ze hodún musúlman asé, íinoré hoói dedde, tuáñra yó din ibár mazé ruza rakíba. Tói tarfor Súra Al Bokora, ayat nombor 183-r mazé Allar hókum aiccé dé ki, tuáñra Romzan hóde mac yíanor mazé hámaha ruza rakíba. É iman ola ókkol, tuáñrar uore ruza fóros óigiyói. Óde óde Súra Al Bokora 185 ayator mazé hoódde, Romzan mac hóde íba mac uibá, ze macor mazé Kuranoré nazil gorá giyé. Étolla bóliyoré ze honóggua maincé mac ibáre zodi faadde óile, manúic íinottú hámaha ruza raká foribó. Óde óde ayat íbar mazé arekkán hotá hoiyé dé ki, honóggua manúic zodi biyaraimma ódde óile, sófor gorédde óile, manúic ítarallá bóliyoré kissú mouka asé ruza edibar, zetodin fán zoruri asé, étodin fán edi faribó dé. Tarfor óde óde ruza íinoré óde óde dóri diya foribó. Kuranor mecéc motafek añára yián buzí faillám dé, zedúkkun musúlman ókkol asé, ítara beggúnottú ruza rakón zoruri, bólke ítarar uore yían fóros gorí di félailó dé yá. Arekkán pointor mazé zaigói. Báiyain ókkol, Amerikar mazé uggúa bicí moicúr website asé, boro uggúa organization asé, zennor nam óilde Pew Research Center. Ibáye fura duniyaittú honókkán zinícor uore, zodi ziníc yían bicí moicúr ódde óile yíanor uore data collection goré, yáni information ókkoloré kuittá. Tói é Pew Research Center organization ibáye Romzanor uore Amerikar mazé uggúa research goijjé, zeén niki Amerikar mazé musúlman ókkolé ruza hoilla goríyoré raké dé, ho percent maincé hone hone raké dé yían. Tói é sulor mazé yián researchor mazé faa giyé dé, Amerikar mazé zedúkkun musúlman asé, ére bútore 20% musúlmane ruza noraké, mogor 80% musúlman ókkolé ruza raké. Yáni 10wá zodi musúlman ek zagar mazé tákedde óile, 10wár bútore hámaha añcthuwá maincé ruza raké, ar duwá maincé ruza noraké, eén hoitó sádde yá. Hotá yián kintu boro ekkán taajufi hotá. Ze zagar mazé guná eilla am, guná eilla óssa, é zagar mazé Romzan macor mazé 100% maincóttu 80% maincé kintu ruza raké hoilé boro ekkán boráir hotá musúlman ókkolólla bóliyoré yá. Arekkán interesting hotá óiye dé ki, Amerikar mazé morotfuaindéttu aró maiyafuaindé ruza bicí raké. Morotfuaindé ruza raké dé 77%-e, maiyafuaindé ruza raké dé 82%-e. Morotfuaindér tulana loiyóre maiyafuaindé aró ruza bicí raké. Zeré Amerikar mazé foida óiye dé musúlman asé, ítara ruza raké dé 79%. Zeré musúlman oinno decóttu Amerikar mazé híjorot goríyoré giyé, ítara raké dé 80%. Eré bútore arekkán taajufi hotá óiye dé ki hoilé, kissú kissú eén hodún musúlman asé, ziíne aijkal Zobana motafek dahá zadde eriya Allaré namane, yáni dórmo namane, ziínoré añára atheist bóliyoré hoói. Éilla manúic fóijjonto ódore Romzanor mazé ruza 41 parsene raké. Tói tarfor Pew Research Center yíane fura duniyaittú ódore riport kolekcon goijjé aladá goríyoré. Zeré añára Thailen hoóir, Thailen yíanor mazé 100or mazé 100 maincé ruza raké hoódde. Indonesiar mazé 98 parsen maincé ruza raké. Raciyar mazé 70 parsen. Yárfore oinno oinno ze hodún dec asé, ére bútore eéno faa giyé dé 100or mazé 100 maincé ruza raké. Ar kissú kissú decór mazé 80 parsen, 90 parsen, éilla éilla ariyé. Tóile ruza hoóde yíanoré fura duniyair mazé musúlman ókkolé bicí mane. Akír musúlman ókkolé ruzaré éilla izzot kiyólla goré? Yíanor fisé boóut scientific reason asé, dórmiyo reason ókkol asé. Zeén néki hár uggúa musúlmane yían mane dé, yían biccác goré dé, e duniya yían hótom onór fore arekkán ze duniyai asé, yían óilde akérot. Yíanor mazé ruza rakíyoré zai faillé musúlman ókkolé boóut kissú zinícottú basi faribóu dé éilla ekkán biccáco asé. Sóhi Buhárir uggúa hádis 1894or mazé tuñí Rosúlullah sallallahu alaihi wasallame hoódde, ruza hoóde yían ekkán shelter, ruza hoóde yían ekkán sal, yáto ba gór, jahannomottú basaibár. Ar uggúa hádisor mazé aiccé dé, Sóhi Buhári 1896 mazé, ze hádisor mazé tuñí Muhámmod sallallahu alaihi wasallame yían formaiyé dé, jonnotor mazé ekkán doroza asé, ziyánoré Roiyán bóliyoré hoó. Ei doroza yíanottú honóggua manúic zodi jonnotot zadde óile, úde ruza olaye zai faribóu dé bóle. Ruza sára oinno zon ei doroza yíanottú zai nofaribóu, eén hoitó saádde. Tóu duniyabi zodi añára stadi gorí saidde óile, honóggua tuañgor maincé ruza rakédde óile, tuañgor manúic íbaye ar uggúa goribi zindigir hálotoré mehesús goríyoré fare, báfi fare. Zeén néki aññí uggúa tuañgor manúic ónor foreyó, ruza rakónor fore, añáttu éilla búk lagedde, éilla ocánti lagedde, fet háli dé étolla bóliyoré. Éilla búk, zeén tará goribi manúic asé, ítara eéne ruzar thaim sárar mazé yó, ítara uáicca táadde óile, duk fadde óile, tóile añáráttu ehón zeilla lager, éilla lagedde nonéiya, eén hoiyóre tuañgor maincé gorib gonda maincór hálotoré yó mafi fare, báfi fare. Ruzar hálotoré báfiyoré tulana gorí. Tóile ruzar zoriya ebbáiyella ebbáiyottú insániyoto foida ó. Tói yíanor ekkán cóñço mikká example asé, añára honókkán mamalar mazé zodi duk faide óile, ar uggúa maincór uore common term use gorí dé ki, tuñí te hoói nofaró, añár dile, aññí hoilla duk faidde yían. E duk yían zodi tuñí faita bóli tuñí buzí faittá dé. Tóile yían yó ruza rakónor fore tuañgor maincé gorib ókkolor dukkóre buzí fare dé yían. Ítara hoilla zindigi haçadde yían. Tóile yárfor arekkán ziníc dahá za dé yían óilde ki hoilé, ze sulor mazé ruza báñgibar cómoi aiyé, yáni iftari goríbar thaim aiyé, é sulor mazé gorib, cóñço, tuañgor, hala, dóla, beggín miliyóre ekkán zagar mazé iftarir parti goré, yáni iftari goré. Tóile ítara ezzonor duk ezzone yíanttú yían mata céar gorí fare, ezzonor dukkóre ezzone yíanttú yó buzí fare. Tóile yá arekkán rizenor mazé zaigói. Zeén néki honóggua musúlman bái zodi ruza rakédde óile, íbaye yágguar guccáre, yágguar matáre kintú konthróle rakí fare. Eré kissú kissú báiyainde eén hoóde yá ruza rakíle manúic fol ói zagói, tóile yían kintú hotá bílkul gollot. Ze maincór ruza kintú ó, becbák ulamar rai motafek, elómdaror ricác motafek, ze maincór ruza ó, é manúic íba bicí cída cada ói zagói Romzanor mazé. Tóile insáne nizoré nize konthrólo gorí fare, yíanor ekkán cóñço mikká example di. Ze honóggua ruza dóre dé maincé zodi ar uggúa maincór lóiyoré zodi hoijja dedde óile, é sulor mazé yágguattú ki kiyál aiyé, ó maré, aññí keéne hoijja diyum? Aññí to uggúa ruza dóijji dé insán. Añár mukóttu dé ar uggúa maincé dilot duk fadde óile, ar uggúa maincé hoctho fadde óile añár ruza notáibou. Tóile éng hoiyóre yágguaye nizor guccáre konthról gorí fare. Tóile yián oinno cómor mazé, oinno thaimor mazé báfa yián insánottú notáke. Kiyá? É thaim yíanor mazé yágguá ruza nodóre dé étolla bóliyoré. Tóile ruza rakón sairó mikkáttu lafe laf. Tóile yar rizen zai scientific rizenor mazé. Honóggua manúic gaa fiçe bicí bári ói zargói, íbattú fet bicí bári zargói. É fetor zoriya yágguattú diabetes, pressure, sairó mikká yágguaré ocánti goré. É manúic íba kintú kamatta Romzan ailé ruza rakíle mottor dekíba dé manúic íba boóut normelor mazé lami aái zagói. Tóile báiyain ókkol, Islamor mazé zeggúa ruza asé, íba sairó mikkáttu lafe laf. Ibár lafor honó limit nái. Tuáñra yián soóna, yián oinno oinno thaimor mazé honóggua manúic fan sára, cíget sára soli nofaré, mogor ruza ailé kiyólla manúic íba íin sára soli zagói. Yar age honóggua manúic gestrikor ocút há sára manúic íba kintu soli nofaitto. Mogor ruza rakónor fore yó manúic íba gestikor ocút há sára manúic íba soli fare. Yáni ruzar mazé ze ekkán takot asé, Allar rahámot asé, yían oinno zinísor mazé nái de yían onorá dile foijjonto zanibó. Kissú kissú manúic ókkol, kissú kissú báiyain ókkol eilla asé, zen tará báiyain ódde ruza rakíle aññí leçó ói zaiyum boi, añár gaa siyon ói zaiboi. Tóile yían bilkúl onorá gollot báfodde. Ruza rakónor zoriya tuáñr gaa siyon ódde noó, tuáñr gaaré ruzaye sáf gorí féledde. Zeén néki hoñsora faníre añára zodi fíltaror mazé di de óile sáf faní baáir gorí de, yíaiyó ruza rakón mani tuáñr hoñsoraré sáf goríyoré tuáñr gaaré foriskar gorí di félon. Acá gorí báiyain ókkol onorá e bídiyo ibáttu boóut kissú cíki faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.